Juullimaaq. Juullerpaluttoq amigaatigeqqaakka. Taamaalluni kusantikkumaarpoq. Nalusaannik ikiortariaqarpara juullerpaluttunik. Uanga aneernerpunga, Maria uanga aminiarpara. Tassa ulipittariaqarpunga. Uani issaaquna. Taava una uani. Una uani. Taava nissaraqatigaa igani. Takunamanniarlik. Naa neriuppunga nuannarissagaa. Aluu Maria, aneeqatigiitta? Aap, avvutinik milluutta. Qaa, nakerniutta. Qaa? Maria, aqaguagu ulloq Suusi nalunngiliuk? Suu, illit Suusi nalunngiliuk? Suu, Santa Lucia ulloq. Suu, ilumoorputit, ilaanni aqaguuteqartarput. Suu, saarllit naneruutitalummik. Taava tunerlugit assaminik paaqalugu. Ilaa, aamma qaqortuinnarnik kjoleqarputit. Suu, kusanavataarput. Ilaa, inequnarlutillu. La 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 la, eqqorsinnaanngilarma. Nakertorujussuugami. Ta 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 ta. Takkuulli nakertorujussuuvugut. Maria, pulaarniarit. Qaa, aamma nillertikkami. Naa. Kusanaq. Naa. Juullilernera malunnarsivoq. Ilaa assut. Qiavoq. Illunnguaq kiala? Kialaaqqami iserpoq. Qiajunnaarpoq. Ammassariaqarpunga. Ipili. Uummamma Nunaanni juulli. Sinnattora nuanneq, soorlu inngili nipaat. Uummamma Nunaanni juullimi. Halunnguaq. Akisinnaanngilatit? Ajunngilaq. Massakkut ammaalaarluta. Massakkut 13 ammassavarput. Aina. Oj, tikiigaartarfilik. Isarit. Haluu, Vicky. Aluu Maria, iserniarit. Pinnguagassatsinnit nassarpunga. Qaa, iserniarit, nuanneruna. Oj, suut nuku? Nukittuniulluni atortakkat. Oj, misilitsigit. Uani misilitsigit. Assaa nukittusutit. Misileqqissaarpugut. Aap. Assaa. Ullumikkut ulloq eqqaamaviuk? Suu, tassa Lucia ulluat. Tassani tussiutaa nuannersoq. Suu, tusarnerlunilu. Tassani tassa Luciartussaassaagut. Aap. Piareerpit? Aap. Santa Lucia, qamaappoq inuup, qamaappoq ikiuup, pinnanginngortigu ullorissat. Ila qanoq Santa Luciartunik takulluni. Santa Luciartoq immaqa takutikkukkit. Sumut una perriasartugut? Qamuuna alakkaariarta. Ila inequnaq. Ila. Ilai Inequnaq tusarnit? Suu, ilai Inequnaq. Nanivuutiaraa. Ilaa. Qamungaqqatta. Imaallaat Santa Luciartunik takuvugut. Ilaa. Oj, ilaa nuanneq. Ilaa. Santa Luciartut ilai Inequnat. Santa Luciartut Inequnaavipput. Unammeqqissaagut. Aap. Ammartakkanna ammaasariaqarpunga. Aana. Oj, isteq. Ammartakkat nuannersigaluttuinnarput. Iserluni nuannigaarami. Pissaruupsi hej. Takutitassaqarpunga saanupigit uunga. Aap. Aap, sulerpugut. Seqorngainnassaatit. Aap. Orpik. Nissaqallu ikkukatsigu. Kusanaq. Ila kusanaq. Inuppassuit nuisissavakka. Oj. Uu, qanoruna. Angakkuartarama. Qaneru alikkatsigu. Takuuk. Oj. Pannakaaqaraqaat. Uteqqittariaqarpugut. Mika qimattoqarama maangarsiarta. Qimakkusaarparma. Huu. Ila nuannermi Meerarpassuit. Suu. Oqartorujussuuvoq kusanaq. Meerarpassuillu. Suu ilaa takutikkusutara nuannariviuk? Suu assut imaallaat oqartorujussuaq takuara. Tulliani tammassagutta puigornaveersaassavakkit. Ilaa ajunnginnerussaaq puigornaveersaarlunga. Ilumut nissaqaqqatik ornittariaqarpakka. Ukorsinguina juulliliivippoq. Ammaasariaqarpunga. Aina. Oi, illussaarsuaq. Illussaarsuaq ammarpara. Naa perlerpoq. Immaqami nerilaarama. Immaqami maatariinnatoruma. Ammartakka nuannik. Qinngasarniarpara. Nå. Ajunngilarmi kaagajaqartuinnarniarlanga. Naa kaagajaqartugassakka. Allaasinnaanngilaq nissaups. Qinngasaarlugu nuanneq. Immaqa arlaata takusimassavaa ujarniarpara. Qanorluunniit nanissavara. Pisaqami takunngilit? Naamik takusaqanngilaq. Soqarpasinngilaq. Bye. Bye. Nanissavara. Nisaruup nanissavakkit. Nanissavakkit. Immaqami sunngitsuusaarlunga. Taanna qataamik ilimagalugu. Suna? Qingasaarimma. Soorunami nissaraagama qingasaarivunga. Aha. Kaageralakka ilaa mamat. Ajornaqaaq. Aatsaat taamak mamartigisunik kaagerartorpunga. Kaagerartoqatigissavakkit. Tammartinnaagit. Uanga inersaaniarpunga, meeqqat amerlissagakkit. Aa, ajunngilaq. Bye.